Гезен жо буго. Гъоб суал букӀана, нукъас бачӀараб гъоб. Гъоб хвей-хъубалъ тӀасго бугеб. Гьаб сагӀаталда гьав кӀудияв чияс кинабго билълъун ара гӀадаталда рекъон гьабулеб буха. Хвел-хъуб гьаз хвалев васиятги хвалеб буха цебехъ букӀахъе. Гьанже гьаб сагӀаталда лъалеб буго чиясда, дубиясда лъалеб буго гьесул рокъосул агьлуги гӀураб жоги гьесул гьечӀолъи, гьесул хӀажги тӀубан гьечӀолъи, гьесул рецӀизе ккарал какалги руго, гьесул рецӀизе ккарал кӀалалги руго. Гьеб кинабго лъалеб мехалда, доб гьесул васиятищ тӀубазе рускӀелеб, гьесул гьев хутӀарал гьаризе хӀакъалъ тӀубазе, гьеб букӀана гьесулги суал. ГӀемерисеб сагӀат бихьун ун, гьеб жо квегъизе кӀоларо, гьелда данде буго гьалъул буго сагӀаталъ буго гощи. Дов васиятха, дов буго чияс хъварав васият, тӀоцебе цӀализе кколев чи вукӀуна росдал дибир, гӀалимчи вукӀуна цӀализе кколев. Досул дов хъварав васият шаргӀалда рекъон бугищали балагьула. ШаргӀалда рекъечӀеб бакӀ, цинги дибирас битӀизабизе ккола, исправить гьабизе ккола дов. Мисалалъе, тӀад чияр налъи, гьес 100 000 гъурущал налъиги чияр тӀад букӀун хварав чиясда. Цинги гъосда хаду, цинги хаду гьарулел жал кинха рукӀинел. Мисалалъе, чияр налъи бецӀизе ккеларищ тӀоцебе. ТӀад паризаб хӀежги букӀун, гъос дополнительно садакъа гьаре абун хъван батани, гьаризе бегьуларелъул кин букӀинеб. Гъос цебесе гьабизе кколеб цебе гьабун, хаду гьабизе кколеб хаду гьабун, ирга гьабула гъолъе. Гъодоб гӀарац садакъалъе гӀураб батанани. БатичӀони паризаяб жоялде буссинабизе ккола доб, хаду важибалде буссинабизе ккола, хаду суннаталде буссинабизе ккола, хаду гурого дополнительно жоялъе буссинабуларо хадуб. Щивав хварав чиясул картина, цинги гӀумрудул батӀи-батӀияб букӀуна. Щивав чиясул минаги букӀуна батӀияб, семеги букӀуна батӀияб, гъосул ригьинги букӀуна батӀияб, цинги хвелги букӀине ккола батӀияб. Гьеб батӀи букӀиналъ, гӀадаталъ цояде бачунеб буго кинабго жо. Уха. Пикруги кинабго жо. Гъо жо батӀа-батӀа гьабиз кӀолечӀо росулъ, гьелъие гьабизе щиб бугеб? Гьебха гъо цо оптимальный варианталде ине ккола гъо. Гьединаб мехалъ, гӀадамаз гӀадатал къан ккураб мехалъ, цинги гъо полностью цинги тӀад крестги лъун гӀадатал хвезари абураб жо бачӀунаро. Доб бакӀалда цинги общий цо оптимальный вариантги босула садакъазе выгодный. Средний оптимальный вариантги босун, хӀукму долъие гьабула загьиралдасан. Амма жанисан гъоз жодого бокьухъаби бихьизе течӀого гӀадаталде бачӀунеб хӀалда жанисан гьабе. Жиго загьиралда гьабулелъун бугеб жо, лъабго къо батаниги, анкь батаниги, чадир бахъулеб къо батаниги, зикру балеб мех батаниги, кьолеб садакъа батананиги, нилъеца гьабун букӀанаги цебеги чагун бицараб жо гьеха. Общий, средний, оптимальный варианталдеги рачӀун хӀукму гьабизе кколелда тӀад, гьелда тӀаги чӀезаризе ккола. ХутӀараб плюс-минус малъугеха. Плюс-минус гьечӀо букӀунаро. Цинги херав чиясул батӀи жо букӀуна, гъос васиятги хъван букӀуна, гӀемераб жо нахъе лъун букӀуна. ГӀолохъанчи хвараб мехалъ гъосул тарика малги букӀунаро, васиятги букӀунаро, бесдал лъималги рукӀуна, кӀиябго батӀи картина вашиха. Гьеб кӀиябго батӀи картина буго. Гьелаха цояде цӀала, гӀадатал цояде цӀала. Буго, кисаги буго, цояде цӀала цӀаге, рес бугеб хӀалалъ бичӀчӀизаб, нилъеца бичӀчӀизабизе кколаха. Бицун, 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 бицунзе ккола гӀемераб, цинги бичӀчӀизе кӀварас. Жинца гьабун, бичӀчӀизе кӀварас цогиясги гьабун, нахъа хутӀаразе мисаллъун лъугьине букӀине. БичӀчӀулареб мехалъ гьанже, бичӀчӀулареб мехалъ абураб жо кколаха, гьанже бичӀчӀула гъозда кидал, гӀадамал ресукъ лъанани. Бечелъиялда ресалда чи вукӀаго, гӀадамаз гӀадат тезе гьечӀо кидани, гӀадатал цӀикӀкӀинеризе руго. Дагьаб мискинлъизе кканани, автоматически ине буго живго гӀодоб вортун. Уна, чай ресалде раханищ, гӀадатал гӀемерлъизе руго обязательно. Гьанже мисалалъе, МухӀаммад, нижер росулъ вуго жо, гьанже дина жо мисал. Чи хвараб мехалъ, гъосул какалъул, кӀалалъулги хӀежалъул жо гьикъуларо гъосул. Гьанже гъол киналго росу, киналго росу, жамагӀат, руччаби, бихьинал киналго рачӀо. Гьанже гъов вачӀарав щинав чиясе цо-цо килограмм песокалъул кьола жо. Бихьиназе кьола, гьеб жо тейин абулеб, кинабниги какалъул, кӀалалъулги, хӀежалъул мудги бихьизабе, гьесие зикруги балев, лъабго зикруги балев, ракӀалде рачӀарал гьавлал кинал гьелги кваназарулел нижер. Гьанже гьеб анкьун хадуб рузман кӀудиял хӀанцӀалгунан цӀидасан росун букӀала гьениб. Гьениб жеги цӀидасан гьебго тӀагӀам лъала цебе. Гьанже гьеб жоги те, гъол цере кьолел, гьеб жоги къотӀизаре, зикруги бай, кигӀан бокьаниги, зикруги бай, базе лъуги хъулкал гьечӀо щибгӀаги. Жибго, гьанже гъо къотӀизаби абураб жо гӀадамаз цӀакъ бокьулареб жоха. ГӀадат хвезегӀан гӀадат яс хвелъи кӀилавулан жахъиха. ГъодигӀан бокьулареб жо буго гъоха. Гьанже гъо жо ругеб хӀалал цо битӀа-щитӀизабизе хӀалтӀани гурого. БитӀа-щитӀизабизе кинда битӀулеб? КигӀан кӀвани ният гьабизе тӀаме, налъи гьабизе биччаге. Гьунаха гъо гӀадат хвезе гьукъанигиха, ният гьабизе тӀаме лъикӀа Аллагьасе гӀолон, цинги гӀадамал чияхъа налъаби гьаризе гьукъе. Гьанже гъо хварасул, цин бесдал лъималазул расход, бесдал лъималазе кколелъун буго ирс хвезабизе гьукъе. Гьанже тӀаде дополнительный мраморалъул цинги занаби чӀван гьабулеб расходал 40 къо гьабун гьабулеб, 50 къо гьабулеб, цинги годовщиналъун гьарулеб гьежал гьаризе гьукъун гурогоха. Жибго цо рес бугеб жо, цо чӀахӀи-чӀахӀиязда хвезарун мачани гурого, цинги дагьа-макъа жо битӀа-щитӀизабунха. Цинги цо дагьаб цо тӀехь гьабун мачани гурого гьеб асулас эхеде бачӀунаро эбха. Цинги цо цӀакъго кӀодо гьабичӀого, цо битлъарагӀан къадаралда битлъине тун, абулел, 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 малъулел, малъулел, малъулел рукӀине къваригӀун буго. Цинги гъоб яхӀалда бугелъун вугев чияс жинцаго тола гъобха. ЦӀакъго цинги ресукъалъун вугев чияс, дибирас гьадин абуна, гӀадамаз гьадин абуна абун, дов гӀадамаз цогиязда релълъинчӀо вукӀине гъосеги рес букӀуна гъоба. Цин гъодиналъун вугев чагӀаз цо жо цӀакъго битӀун ине кколарогоха. Гьелда абунги букӀаро, гъоба бугеб жо буго, мисалалъе, цо гьес кьечӀони, мисалалъе, уста гӀайиб рогьо бала, гьанже хварав чиясиле жо кьечӀила гьабила гъоб. Аллагь, гьеб хавалъу. Гьелда бан букӀо кин букӀалеб жоха. Гьелдасан нилъ хӀинкъулел. ГӀадамаз цинги кӀалгьикъиялдаги, чиясда рогьо баялдаги хӀинкъулъа гӀадатал гьарулел гӀадамаз. Жакъа чӀужу ячине 30 соналъги чӀола, 35 соналъги чӀола, щибизе? Борхатаб минаги базе умумузул щвараги гӀоларо. Гьеб хӀаралъул къай, жанилъул къай борхатаб буго. Гьас минаги борхат базе гӀамукӀине, долъул къайги жаниб гӀуцӀизе гӀамукӀине, 10 соналъги чӀола гьав, 10 чӀужугӀадан йикӀуна, гьасе щолей, чӀобого щолей, ячунаро гьас гьай. Ячине толаро, радал кьун букӀуна, къад кьун букӀуна, къаси кьун букӀуна, жеги ячинегӀан гӀемер жо кьун букӀуна долъие, магьар биххизе биччаларо гъоркьул ражалаз. Гьал гьаб хвелги гьединан, гӀадатаз ккун, кӀалгьикъиялъ ккун, рогьо баялдаса хӀинкъун ккун, гӀадатал гьедин ккун вуго, Аллагьасе гӀоло гьабулеб гьечӀо щибго жо. Аллагьасе гӀоло гьабизе къваригӀун буго, ниятги бацӀцӀад гьабизе къваригӀун буго, «Иннамал аъмалу биннияти», гьабурабщинаб гӀамал букӀуна нияталъухъ балагьун. ГӀадамал ният гьабизе тӀаме, кигӀан кӀванани. Цинги гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло гьабизе тӀаме, кигӀан кӀвананиги. Цинги налъукье ккезе гьукъе, рес бугегӀан къадаралдаха. Цинги расги жо гьечӀеб мискин чиясе, цинги мискинлъиялда рекъаралъун бугеб жо гьабун вукӀине, ресал нилъеца гьаре. Бечедал чагӀаз гӀадлу гьабула рукӀинчӀого, мискин чиясда гурхӀел рахӀмуялъул нух гъосе рагьаралъун букӀине хӀалтӀе нилъ. Бечедал чагӀаз гьедин гьабун лъикӀ гьеб. Гьезухъа бахъизе къваригӀун буго хварал чагӀаз гӀемераб жо гьабизе. Гьазул росулъ лъикӀаб группаги буго, гьав муридзабизул. Гьав дибирасда сверухъги ракӀарулел руго. Гьазиб батӀаго гьасул гӀаддавас гъоб зигара базе ккараб хӀал гьечӀо. ТӀаде-тӀаде гъоб группа цӀикӀкӀине бегьинаби. ХутӀараб жо билълъуна нухда. БукӀаниги гъол общий садакъаби гьукъизе хӀалтӀуге, гъол садакъабазе ният бацӀцӀад гьабизе, ихласалда гьабизе, гӀибадаталъе малъулеб хӀалда гьабизе, жиго мискин чиясе бигьалъи букӀунеб хӀалда хӀалтӀизе тӀаме.